Qalaysızlar, aǵayinler, amansızlar ma? Ayırıp taslayıq búgin ǵana. Чё там? Jańa saldıńlar ma? A tak, men tayın, jigitler, sizler ushın. Jayǵasıp aldıńlar ma? Jigitler, da, kútip sen birligimizdi kórsetiw ushın layk degen. Layktan payda joq ulıwma. Sizler UC alasızlar, UC-larıńız ózińizge prizovıy oyın bolıp qaytıp beredi, jigitler. Kórip turasızlar ǵoy, á? PUBG-ǵa UC salsańız da dalaǵa ketip atqan joq. Sol ushın eń arzan, eń tez, eń bereketli sizler ushın, jigitler. Al. Tayın bolsańızlar, búgin taǵı da endi tórt oyın dep plan alıppız, jigitler. 10 oyın bolsa da parqı joq. Sizler ózińiz 10 oyınǵa deyin shıdap berip atırsızlar. Al, aktiv boyınsha jarıp tursańızlar, birigip, e? Давай, давай, jigitler dep bir-birimizge поддержка berip. Alıp kete beremiz. 16 layk jıynalıptı, jigitler. Bir kún pererıv qılıp aldıq. Ewas qılıp, e? 16 layk, 50 layk bolsa srazı ashıp beremen. Al, tayın turıptı barlıq zat. Tayınsızlar ma? Xosh kórdik, bársheńizdi, jigitler. Kesh jarıq. Давай, давай, jigi. O, top 1 MVP, 50 mıń som, bul qamır ushın pátir jeter, sizler aktivligińizge qarap berip atırman. Al, odan da artıq bolsańızlar, eń kóp killge de beremen, priz. Чё там, tayınsızlar ma? Máselen, eń kóp kill bolmasa, 30 killge jetse degende, jigitler, ya, или 20 killge jetse degende. Birge qáne. Или men dawısım barmay tur ma? Dawısım barıp turıptı ǵoy. Men ózim de qılıp atırman, bratan. Endi qılıp atırman. Qayda? Bilmey turǵanım sen. Tak, jigitler, jayǵasıp aldıńlar ma? Bir oynaysızlar ma, jigitler? Чё там, чё там, jigi, давай, давай, давай. Yaq, birinshi match ne? Erangel, jigitler. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam, jigitler. Что там? Ayızlama, jigitler, уже waqıt 22:45. Ola, qárekin alǵa. Jigitler, solay ne qılıp поддержка qılıp turıńızlar, jigitler, óletin boldıq qoy. Kirmey atır, brat. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti degen, jigitler. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti degen ID bolmaydı ǵoy, login, tuwrı ma? A men oynap jazdım. A sizler oǵan basıńızdı qatırıp otırsız. A házir men jasırıp otırman. Ey, davay, jigitler, 50 layk qılıp jiberiń, odan men sizlerden layk soramayman. Startqa davayte aktiv bolayıq, startqa dep atırman ǵoy tek buǵana. A odan keyin sizlerge каждый matchqa top 1 MVP 50 mıń som tez-tez basıp jibermey, jigitler. A 22:47. Assalawma áleykum, brat. Assalawma áleykum, brat. Ózi eken, házillesip jazdım ǵoy, jigitler, Telegramǵa. Házillesip turman arasında sizler menen birge. A, 30 layk bolǵan. A, давайте 50 layk qılıp jibereyik. Odan bizge payda túspeydi, sizlerden de esap ketpeydi, jigitler. Al bolsa, házir waqtımız ketip atır. E, mat ele bitti. Ras ǵoy, bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti dep jazıp qoyıppan, jigitler. Soǵan sizler terip kirip júrsizler, kirmeydi dep kelip maǵan. Óltirip tursań aldı. Привет, Polat, Baypolatov. Привет. Ema, birewińiz qaramaǵansızlar ǵoy. Okey, super. Aqsha dep ólersizler, jigitler. Aqsha bolsa beremen, jigitler. Eń kóp kill qılǵanǵa da beremen, anday, ne desem boladı, eń kóp kill qılǵanda одиночка ketip qala beresizler ǵoy. Komandalıq oyın bolıw kerek ǵoy, sol ushın 30 kill, 20 kill degenlerge beriw kerek emes, ya? Qaytıp jazadı. Qaytıp jazadı lobbide. Házir úyretemen. Tayın turıń, jigitler, usı jerde turıp turıń. Razakov, 06 13. Kirip bilmeytuǵınlar, usı jerde turıp turıń. Házir shıǵıp ketip, sizler menen birge kiremen, ya? Model aktiv bol. ID aytpayman. 50 layk qılıń. ID aytaman, jigitler, odan keyin. Iltimas, GG Drake shaqırıń, iltimas. Ha, shaqıramız házir. Tachka. Said. Qáte ǵoy, Zaybal. Zaybal deme, Zaybal. Layk basıń sonda, ólesizler. Aldanıp qaldıńlar ma? Aldanıp qaldıńlar ma? Men kúnnen burın tayın otırman, jigitler. Kúni menen otırman. Bárińiz ID qáte, ID qáte dep júrsizler. Jaqsı. Totam. Alo, alo. Házirgi waqıt model soraǵan qalay ketti? Bıtıs qılajaqsań ǵoy model alıp, a? Kanaldı. Al model alǵan adam isenimli adam bolıw kerek, aktiv bolıw kerek. Sol ushın uzaq waqıt aralıqta beriledi sizlerge model. Sebebi model alǵan adam bilgenin isleydi ǵoy. Qala Madrid, qala. Ne boldı Real Madridke? Úyret, házir úyretemen. Qarań, mına 50 layk bolsın, 43 boldı. A, просто, jigitler, birligińizdi kórip atırman, bolǵanı. Basqa esap emes. Уже match ashılıp turıptı ǵoy. 44. Давай, go, Jigi. Sen emes, Madridta. Madrid ne bolıp atırıptı? Ne bolıp atır Madridta? Ronaldo joq pa, ne qızıǵı qattı, jigitler. Al, matchqa qarayıq. A, просто ashılıp turıptı, jigitler. Matchqa sizler kiresizler, basqa hesh kim kirmeydi ǵoy. Real vs City. Oy, be. Mine desesh oyın, ya? Layk ne beredi? Layk bermeydi hesh zat. Ate, layk basıńshı, ne kettiń, ema? Oǵan da óle berip, ya? Arasında usılay jıynalıp turıń, jigitler. Давайте, úsh adam, jigitler. Úsh adam qaldı. 47, 48. Endi ekew. Endi ekew. ID beremen sodan keyin, jigitler. Men kanalǵa prosto házillesip bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti dedim. Al bárińiz qáte dep kelip tursız. Ózińiz tergen zatqa qaramay. Bir adam. Davay. Bir adam. 49. Odan keyin 50 boldı. Красавчик. Endi sol qaytsa tam. Men Abdu deydi. Bir adam kerek. Boldı, boldı, jigitler. Давайте, go. Qarańlar endi. Bılay. Mine, kirip bilmeydilerge. Al, sol momentten paydalanıp sizlerge fishka, IDdi kórip alsańızlar boladı. Qarańlar, jigitler. Nerde turıpsızlar, ya? Mınaw lobbi dep aytılatın jer. Lobbi anaw birge bir atısatın jer emes. Lobbi dep usı jerde aytıladı. Máselen, oyınlar aytıladı ǵoy, lobbiǵa jiberildi dep, ana komanda tárepinen, ana komanda minus bolıp, lobbiǵa jiberildi deydi ǵoy. Al lobbi degen jer usı jer. Jigitler, ya? Usı jerde turǵan jerińizde, sol lobbide turǵan jerde mına kartanı basasızlar. Kartanı basıp, mına lobbiǵa kirip bilmeydilerge, usı pragqa kirip bilmeydiler ushın, jigitler, tazadan kelgenler, qarań. Bastıq ǵoy kartanı, ya? Mına turǵan jerden kartanı bastıq. Kartanı basqannan keyin joqarıda lobbi degen jer bar. Úy, ya? Mine. Nerge, mine, ID jazasızlar. Usı lobbidiń IDine. Mine. Odan keyin taǵı bir zat bar. Kórdińler ma? Usını jazasızlar. Sóytip, vxod degen bar, kiriw. Sóytip, bizde parol hárdayım bir boladı. Sóytip, men nabyudeniede turaman, sizler bloklarıńızda turıp alasızlar. A, birdey tegi bar jerge jaylasıp qalıńlar, ya, adam bar. Boldı, davay. Endi ID, parol, jigitler. Odan keyin sizlerge taǵı da bir eskertiw. ID, parol negizi mına jaqta beriledi. Kóre almay qalǵanlar. Go. Обязательно kanalǵa kiriwińiz kerek, sebebi jańalıqlar, mısalı, prag qashan bolatınlarınan kesh qalasızlar. Bizde de prag waqıt penen islep atqan joq, onı qálegen waqtımızda ashıp jigitler. Sol ushın любой время tayın bolıw ushın kanalǵa kirińler. Если sol waqıtta bos bolsańız, kiresizler. Tamam? Aqshalar islep alasızlar. Qarańlar, mine. Zaten eń kóp kill qılǵan komandaǵa berildi. Eń kóp kill qılǵan komandaǵa. Qáne, birinshi matchtı qızıqtırıp alayıq. Men sizlerge wáde bersem, bratanlar, jatıp alasızlar bar ǵoy. Top birge 50 mıńnan berip atsam, sonıń ózinde joqsızlar ǵoy. Qáne, qaysı komandalar aktiv, jigitler? Mine, birewdi kórip aldı ózi. Telegramda ID bar, jigitler. Tak, jigitler, waqıt qataldı. 13 adam kirdi, sol qarań, kiriwdi ayırasızlar, ya? Wáde bermeymen. Wáde joq, jigitler. Kibersport Karakalpak, ótińler, e. Mine, Telegram kanalda jańalıqtıń bári. Konkurs hám bar, jigitler, konkurs qılıp turaman. Aqshalı sıylıqlar, tek kanalǵa aǵza bolǵanıńız ushın. Bir knopkanı basıp aqsha utıp alıp otıra beresizler. Hám oyınǵa kelgen gezde taǵı da priz. Kanalda otqanıńız ushın taǵı da priz, jigitler. Telegram joq bolsa, seniń problemań ǵoy, bratan. Kettik, jayǵasıńlar bunda. ID jazılǵan, jigitler, Telegram kanalda. Чё там, брат, чё там? Kirińler. 37 adam kirdi házir, e? 41 adam. Hesh kim shaqırmaydı, ózleri. 44 adam. Tez aǵa shıqtı, jigitler. 53 adam kirdi. 5 minut waqıt bar, ya? No, biraq waqıttın aldın baslanadı, jigitler, bizde. Sebebi adam kóp. Tolıp atır. Oy, alǵa, чё там? Lobbyge kirgende jazılmaydı. Братан. Чё там? Kontrda atır, kontr, kontr oynamayın. Tak, 69. Oynadım. Oynamayman ba? Давайте, jeke, 70 adam. 2 minut pa? 2 minut 45 sekund qaldı. 36, a? Ne, ol игрок emespen ǵoy. Давай, давай, jeke. Jeke Chan. A, 71 oyınshı. Haywan. Вот, брат, вот, ID bermeymen, ID. Ózim sawǵa. Basqa oynaymız, yaq, oynamayman. Jigitler, mına Telegram kanalda ID parol. Basıńlar. Go, go, go. 1 minut qaldı. 73 adam. Rake! Rachka, shıǵa ǵo. Óziń ózi shıǵa berse. Rachkam. Bolmaydı ǵoy ol jerge turıp. Basqalar basqasha kórip qaladı. Wow deydi. Taǵı da waqıt beremen, jigitler. Taǵı da waqıt bereyin. Kirip alıńlar tez. Tópemge alıp qaytaman dep kettik. Sol jumıslar shıǵıp qaldı, keyingi oyınǵa kiremen. Qoy, sen kibirseń ǵoy, ema. Sen kirmeyseń ǵoy sen. Sen kibir. Nege internet shıǵıp ketti? Sen kibir. Kirmeydi bizlerdiń praglarǵa. Tanımaydı. Tındamaydı aytsaq. Ne deydi? 19 slot zapis shıǵaratın, tórt adam kire almaydı. 19 slot? A если teklerińiz birdey bolsa, boladı. Shıqqan ǵoy. Sálem áleykum. Baǵana sálemlesip qoydıq ǵoy. Aleykum, tuziya. Bunday kelip aldı ma? Нормально. Ana, tasladı, bunday bolmaydı. Waqıt boldı, jigitler. Taǵı da waqıt bereyin. Давайте, kiriń, kiriń siz. Birinshi matchta kútemen ǵoy, solay. Tez, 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 tez shıǵarıp alıń. Aldı. Так, Ilyas, brat, meniń shaqırıp jiberiń, ID TT Ilyas, barma? Yaqshı, shaqırmayman, bratan. Go, go, go. Давайте, jeke. Alǵa, jayǵasıp bolǵan bolsańızlar, endi ayırıw kerek. 12 sekund bar, anaw-mınaw, orınlar. Bos, давайте. Kettik. Jayǵasıp bolǵan bolsańızlar. 87 oyınshı. Ideal, ya? 5 minut keshigip kettik, jigitler, bul úlken ǵoshshım ǵoy. Слишком bolıp ketti aldı. Duin, YouTube Duin. Erangeldiń ózi joq ǵoy. Duin, kartań joq ǵoy seniń. Onı saǵan túsindirip otıra almayman ǵoy endi, ya? Jaqın arada esitpeyseń ǵoy sen. 2x bolıptı. 3x bolıptı, jigitler. Ne 2x? Doni. Erangel karta joq sende. Qızıńmen urısıp qalıp, PUBG óshirip taslap, taǵı soǵıp kettiń be deymen? Jaqsı bolıp ketedi ǵoy, Doni. Doni, Doni, jaqsı bolıp ketedi. Erangel karta joq qoy, ema. Tak, kartada jigitler, balalarımızdıń túsiwleri, qay jaqqa túsedi, kórip qaramız. Давайте mınanı kóreyik. O, уже nok. Flow. Agressiv. Full bolıp kirip tur, ещё minus bolsań, ya. Aybay. Tak, bizde. Tak, qıynaladı. Qıynalmay ne? Что там? Айзен. Воин, Макс, Белиал, Анора и taǵı da Voin. Azǵantay janı qaldı. Domboydıń biraq AKmi bar. Voinda dробовик, iya, tiydi. Bir ne qansha noklar qabıllap atırıptı. Domboy tárepinen úshinshi nomerli komanda. Awıl balası. Demboy. Oy. A, Ruslan. Jaqsı, qoyadı. Endi. Один, awıl balası, Zenio, Yarko, West. Aysen, Ninja, Erko, tak, taǵı da. Brat, rublden dotań tayın ba turǵan. Donat de, dotan degen, zat degen. Qaydan, bratan? Bilmeymen ǵoy. Rossiyadasań ba? Mına jerde kúshli toqnaslardıń biri boladı. Qanday, ne? Al, joqarılarda jaylasıp alǵan shıǵar dep oylap edim. A, mında. T34 King kútip aladı. Birden bayam de. Mınanı. Jallı. Bir ózi eken aqırı keldi. Star komandasınıń Aviados, Imperator, Elbası, Esko. Polat minut. Jaqsı. Aviados, Imperator, Esko, Star, Elbası, Qıdambay. Qıdam nomer один. Shu bolsań, asfalttan ótedi, qáte. Dawısım jaqsı ma? Jaqsı. Total. A, men istoriya qoymappan ǵoy, jeke. A, endi jaqsı. Ya, sóytip. Júre qoymappan ǵoy. Biraq mına jaqta da fight bolıp atırıptı. Yes pa? Nurlan, Turan Boys, ya men duendi shıǵarıp jiberdim, ema bar ǵoy. Richard. Tak, mına jaqta Awılbay. AK Best. Elon Hea. Kos. Makaka. Bas. Prime. Kim? Mınaw Erko. Lentada bolıp atırǵan fight ǵoy mınaw. Erko, jaqsı, joqarıda jaylasıp alǵan, ya. Granata. Ábe, traektoriyasın kórdińler ma? Házir sen jaqınlap edi. Erko, jaqsı. Birinshi qarsılası qutqardı, jaqsı. Al, Anna degen da. Orada. Minus. Prime komandası. Jaqsı. Taza komanda bolǵan menen kirisip ketip otırıptı. Al, qalǵan oyınshılarımız qırtında Crazy mashina menen háreketin baslaǵan. Yasnıy Vipten mına qaray háreketin baslaydı. Al, Flow komandası. Ninja, Erko. Bir-birin kútiwde. Mınaǵa degen biraz bolsa hám waqıt bar, 2 minut 40 sekund. Ryzen, Ninja, Erko. Zemboy, Ruslan, no, qazaq deydi, awıl balası. West Evropa. West Zenos. Lager kadar norma. Taǵı da. Ziko. Bilem ba? Tak, taǵı da Anastas Sky, Ersan Talmaev, Abdumurat, Nurik, 14 komanda. RKnıń qasında ma? Islochik. Aybıy. Qızıl reńli komanda, ekinshi orında Kreze, al Matbek, Isochik. Hám taǵı da joqarıda SPD 444 degen atlı oyınshımız. Star komandası menen birge. Ay, endi ayıradı, ya. Davay! Mınanday jerde glushak kerek emes-aw deymen, ya. Uzaqtan aralıqta kerek emes. И так ta dawıs jetpeydi ǵoy ol jaqqa. И потом anıq baratın edi. Uron bermeydi glushakta. Mine qaytıp pikirledim. Durıs qoy ǵoy, glushak. Mine, kórip atırsań ma? Júrisin basadı. A, Grezi bolsa Pochinkide aylanıp qashatın sıyaqlı. Krezi, ya? Grezi dep qoyǵan. Kartaǵa qaradıńlar ma, jigitler? Mında. Mında. Jetip kelgen jaǵı. Vatan! Otır! Star komandasına úyretiwim qáte shıǵar. Oy, áne. Krasavchik. Almat, Grezi. Nok. Al, taǵı da artında Prime. Mine sizlerge sawǵa. Imperator. Biraz anaw, Royshan. Elbası. O, bárine turıp bere aladı ma? Prime. Aybı. Mine, jigitler. Eń qolaysız jaǵdayda qalıp ketpedi, ya, Elbası. Tak, Imperator. Ya, dos. Oy! Красавчик. Prime, ne duptı berdik, Prime. Oy, красавчик. Молодец. 6, 3, 2, 4, 6, 15 kill boldı. Tak, kartaǵa qarayıq taǵı da. Inside. Bırak, bırak, bırak. Inside. Tak, bul 15-nomerli komanda. Baymuratov, Inside, Max Giller, taǵı da Bingo. Star komandası keyingi júrisin baslaydı ma? Búgingi oyında, именно usı matchta Star jaǵıp ótipti. Tak. PR Islam. Oh my God, Gold, Sheyx. Islam, Gold. Sheyx penen Eldik. Aks degen men al. Star komandasına qarsı. Bularǵa зажим qılıp atırıptı. Oy, qanday зажим. Al, degenmen de, taǵı da mına artında bir komanda kelip qaldı ǵoy. O, Gold. Joqarıda turǵan komanda urıp qoydı. Batır opay. Bular da jaman oynamaydı. Biraz ǵana terletedi. Star komandası, jigitler, qıyın ahwalda alıp ketti. Elbası minus. Viados. Ózine kelip aldı. Opaev, nok. Jandar, Gidra. Baymuratov. O, tiydi, tiydi. Inside. Killer, bular otırsın ora. She. Gravitas, Nare. Bular komandası. Tak, taǵı da onıń menen birge Kardinal, Gravitas, Erat, Nare. Tórtte. A, bul Kardinal bólek eken, jigitler. Reńi birdey bolǵan, adasıp kettim. A, kelip qaldı. Kef, óziniń komandası menen birge. Al, Smoker. Qıyın-aw. Shitel. Smokerni. A, joq. Rayzi. Qolaysa, qolaysa jegen. A, Nare, Kayrat. Bulaw, Ayzen. Erko. Tikke qarsı toqtap atırǵan. Bir minut kelmey tur. A, Santa. Star komandasınan nok bolıp otırıptı. Jaqsı. Maestro. Maestro nok. Mine. Xosh keledi, Star turıp turǵan. Xosh, jaqsı oynadı. 16, 22. Eba. Jaqsı. У нас Sky. Beka. Nuri, Sigma, komanda. Евразия. Beka, jaqsı boldı. Bezon qırǵan men. Yaq, Bezon qarsılası. A, bul da Bezon. Eki Bezon. Ema, Rayzi. Al taǵı da, Rosta Sky. Ekewi qaldı. Yaq, oyınshısı. Al taǵı da. Rayzi jeńdi. A, follow kelip qaldı, jigitler. Basasın shıǵar. Aytıp bereyin be, mashina zatqan? Rayzi. Sar! O, Rayzi, qayda barasıń? Qıyın-aw. Minus. Biraq добить etip úlgerdi, jigitler, kórdińler ma? Mına jas oyınshımız. Misochik keldi. Nukus Family oyınshısı. Bera. Oy, minus. SP. Da, biraq ближний ayıradı eken bul oyınshımız da. 8 kill. 24 kill. Jaqsı. Viados, SPD, Aizen, Ninja, Yaqua, Flag komandası hám de Star. Altı komanda, 15 oyınshı. Aizen, Ninja, Yerko. Altı komanda. Hám olardan da 12 oyınshı qaldı. Vialos, Ninja, Yerko, SPD. Eee, Vialos shıdap bere almay qaldı da. Law. Jaman ketti ǵoy. Gravitas oyınshısı. Kayrat kórinip tur kózge bizge. Rayzan minus, sonı alıp ketti. Turǵıza almaydı ǵoy. Ninja. Taslaysań ba? A, Baymuratov. Sayt. Nari. Kayrat. Tórt komanda, altı oyınshı eken, á? Yerko minus. Okey. Nari, Kayrat, Kayrat. Tamam, tórtinshi. Stardan SPD. Roza, Gravitastan ekewi ketip, birewi nok. Demek, kúshler teń. Hám de Baymuratov qaldı. Tayınsızlar ma, jigitler, keyingi matchqa? Kim aladı dep oylaysızlar? Nari, Kayrat, SPD, Star oyınshısı, точно. Al, besinshi Gravitas. A, Baymuratovtıń komandası qanday? Kermtay, Maxfilat. A, ózinen soraymız, если topırap atsa. Yurmaytın sıyaqlı. Amzona. Birew-birewin urıp atır ǵoy. Kayrat, nok, SPD tárepinen. A, 19 nomerli komanda eki jaqqa da birdey islep atırıptı. Hám ana jaqta da joq bolıp atır. Bir qartas komandasın taǵı da nok qıldı. Ózin birge bir jaǵdayǵa shıǵarıp aldı. Nari menen birge. Al, SPD 10 kill qılıp tasladı. Tezirek barıw kerek degen ǵoy mınaw. Oy, jaqsı uslap aldı. Komandalasın turǵızıp úlgerdi. Assalawma áleykum dedi. Molot. Qızlar komandasın top kóremen be dep edim. Так, скачать aldım. Gravitas, Kayrat, Nari, Bek, Ziko. Altı kill jámi, al úshinshiden qaysısı? Kayrat ili Nari? Ekewiniń birewi MVP. Kóbisi boladı ma, ózleri biledi, biraq strimde tapsıramız. Astar Elbası, Imperator, Viados, SPD 444, jámi 27 kill, top eki, Baymuratov, Inside, Max Killer, úsh kill, top úsh. Top tórtte Qulaw komandası, bes kill. Oka, NK Spingo, Shef, bir kill, top bes, Qaraqalpaq, Qorap Sweet, Al Qaraqalpaq, bir kill, top altı. Salamatbek, Crazy, Sashik, bir kill, top jeti. Hydra, Dextra, Nandar, Opay, nol kill, top segiz, Gaf Official, úsh kill, top toǵız, tórt komandası, jeti kill, top 10. Abdumurat, Maestro, Santa, nol kill, top 11, Oh my God, nol kill, top 12, RVR, Ruslan, jeti kill. Prime komandasınan kózge túsedi. Что-то awırıp qaldı ma, ya? Bes kill, top 14, West, Zenit, Nadin, Yara. Eki kill, top 15. Al qalǵan komandalar tómende kórip tursızlar, dese. Bul emes qaladı. Al, Gravitas oyınshıları, altı kill, top bir. SPD eń kóp kill oyınshı. Top ekide alıp qoydı, ya. Hám de Viados eń jaqsı oyınshı. Nari, aqırı kill komandasın toplap beripti. Kettik pe keyingi matchqa? Házir Gravitas oyınshılarına prezin bereyik. Gravitas, qaydasız? Gravitas, Gravitas. Bir MVP 50 000 som. Házir Gravitas oyınshıları. Ha, Kayrat. Kayrat aǵa. Boldı ma? Ema. Что там? Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, amanbısızlar ma? Ne qılasızlar? Qalay? Kayf pa? Top один alǵan? Jetistiniz ǵoy. Aw. Jaqsı ma eken? Wa áleykum assalam, assalawma áleykum. Aytpaqshı, Qazaqstansızlar, ya? Bizler eki adam qalıp qoydıq ǵoy basın. Ya, ya. Qaraqalpaqstan emese, Qazaqstan dep oyladım. Bizler ana dvoyka dep oylap turıq ǵoy, ya. Bir sonik dalada júr eken ǵoy. Sizlerde neshe adam Qazaqstan? Negizi Qazaqstan kóp emes pe sizlerde? Bári qaraqalpaq pa? Joq, qazaq, qazaq. Qazaqstan emes pa? Ya, ya. Ya degen, awa degen, ya? Ya, ya. Nege? Oy, ya. Ya degen yaq dep esitip turmın ǵoy. Jaqsı degen sóz, jaqsı. Da, da, da. Boldı. Ya, yaqshı degen sóz. Boldı, xosh kelipsizler. Da, Qazaqstan dep durıs ǵoy. Ótkende aǵa turnirge qatnasqan edińiz de. Qazaqstan bayraǵı turıp edi ǵoy. Ya, ya. Bilmey qalıp qabıllap jiberdim, biraq tınısh qatnasıp edińler ol turnirde. Ne istep edińler? Bilmey qalıp qabıllap qoyǵanman ǵoy, negizi ol turnirden, á? Házir aytıp atırman ǵoy, mısın, sizler hám. Ana, úlken sezonda qatnastıńlar ǵoy. Bilmey qalıp. Bilesizler ǵoy? Ya, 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 ya. Ya, biraq krasavchiler, tınısh oynadılar ol gezde. Oń bolsın, jigitler. Endi qashan bola ma, jalpı? Da, boladı. Kútemiz, qızlar, alayıq qollardı. Ema, top bir MVP bizlerdiń sonda. Oy, dem alıń. Tam sozılıp ketti. Ana, internet problema boldı biz jaqta. Internet shala isleydi da. Turıp bermeydi, birde isleydi, birde islemeydi. Sodan keyin házir skorost tómen bolǵannan keyin rikoshet jazıp qoydım. Negizi házir strim qarap otırsańlar, tómen kachestvo menen isleydi panası. Jaqpay, bayaǵıday ne joq, energiya joq. Kayf bermeydi ana. Bitratlerdi azaytıp. Aldında 2K menen strim qılatın edim, aldınǵı strimlerdi qarasańızlar. Házir Full HD me qoyaman. Подряд keshe boladı dep, чё-то keshe bolmay qaldı. Бля, bola almay qaldım. Jumıslarım bolıp ketti. Sol ǵoy. Короче, sizler Qazaqstan bolsańızlar, karta beresizler ma? Kaspi beresizler ǵoy, ya? Kaspi, Kaspi, ya. 5 dollarday salıp bereyin. Sizler sonıń menen úyrenesińler ǵoy. Всё, всё. Yaǵnıy, qosımsha. Всё, всё, boldı, boldı. UC bolmaydı da? Yaq, maǵan mınanday chek kerek. UCde chek taslamayman ǵoy. Aqsha berip otıra bereyin. Если kerek bolsa aytarsız. Отправить деньги. Положить. Казахстан. Taslap bereyin, братан. Izi bar. Сразу taslap bersem, keyingi matchtı ashıp jiberemiz. Karta aytasıń ba, братан? Kaspiydi. Karta aytayın, ya? Aha, ayta ǵoy. Top 1 MVP qaysı birińiz? MVP qaysı? MVP joq, ekewimiz de úsh, ekewimiz de úshten sıyaqtı. Yaǵ, birewińiz anday MVP alasızlar ǵoy, háykel qoyasızlar ǵoy, esley alasızlar ma? Bilmeymen, bılay-bılay bólisip alasızlar ǵoy, báribirińiz. Bir komanda emessizler ma? Aziyadan oynap júrsizler ǵoy, bólisip alasız, áytewir, birewińizge taslap bereyin. Boldı, boldı. Boldı, boldı. Ayta ber, братан. Ayta bereyin. Да, да. 4400. 4400. 4302. 4302. 4302. Awa. 6477. 6477. 3737. 3737. Aha. At familiyańdı ayta alasań ba, братан? Sonı ma? Да. At familiyań. Примерно. 3737. Yaq, yaq. Фамилия, имя. A, Orınǵaliy, Qayrat Orınǵaliy. Orınǵaliy. Qayrat. Mınday просто jazdım, shıqpay qalıptı. Получить добавлю. Короче, aytaman, házir qansha ketetuǵının. Короче. Короче, 5 dollar emes, 5 dollar 46 jiberip attım, братан, ya. Sebebi minimum sonday ketedi eken. Sizlerdiń esligińiz ǵoy. Если taǵı oynasańızlar, taǵı alıp otıra beresiz usınday. Всё, всё, да. Taslap beremen. Ya, jibersem jiberdim. Búgin neshe karta boladı? Tórt karta, bes karta? Bilmeymen, 23:43, úlgere alǵanbız she. Balalar uyıqlap qalmasa. Miramar ma? До конца negizi. Qarap kórshi, братан. Chek, anday, ne, просмотр сведения в статусе dedi. Biraq обработка платежей túspegen shıǵar. Платеж обработан. Деньги отправляем, братан. Tústi ma? Всё, всё, родной, tústi, tústi. Oy, toǵız, братан. Молодец, красавчик, aktivsizler. Raxmet sizlerge de. Всё, всё. Всё, всё, saǵan da raxmet. Boldı, boldı. Taǵı oynay berińler. Házir taǵı da ashamız сразу. Boldı, boldı, kettik, Miramar. Mına toqtap tur, братан. Mına strimde bolayın, ketip turǵanımızda. Biz kanalǵa taslayman. Kanalǵa tasladım, сразу. Xosh kelipsiz Qaraqalpaqstanǵa, братан. Boldı, boldı. Tanıysıń, salam aytıp atır deshi, Qayratqa deydi. Tanıysıń degen salam aytıp atqan, братан, saǵan. Kim? Tanıysıń degen. Kim, kim? Tanıysıń degen. A, Sálem ayt, sálem ayt. Sálem aytıp atır. Jigitler, kettik al. Удачи onda, jigitler, eń basta. Kórseńiz, házir ashıp. Raxmet, raxmet, brat. Boptı. Короче, jigitler, shetten utsa, kórinder, tırs etip taslap beremen. Qayaqtan bolsańız da. Men bilmeymen, biraq ótkende Túrkiyaǵa taslay almay qaldım, jigitler. Túrkiyalıq bala uttı, házir bolsa Qazaqstan uttı. Al tasladım, biraq ol jaqqa. Gravitas. Tak, jigitler, tayınsızlar ma? Men neni ashıp berip ketsem, ózim shıǵarıp jiberse. Al, odan qora bolmaydı. Qora. Al. Al, bratan. Assalawma áleykum, brat. Assalawma áleykum. Jaqsı. Otırma. Что там, biziń klan top 1-di alıptı ǵoy. Da, ayırıp jiberdi ǵoy. Brat, Sol, sizler hám ala degensiz ǵoy dep atırman. Awa deymen. Úsh pachka bolıp, tórt pachka bolıp júretin edi. Buyıratqan kim bar eken ǵoy dep atırman. Awa, awa, sol, brat. Men ózim qaraqalpaq, Qaraqalpaqtan Xalqabad degen jerden ǵoy. Bilетін шығарсың там. Aha, aha. Kegeylidegi be? Kegeyli, da. Xalqabad rulik. Sen strimdasıń ǵoy, ya, родной? Da, da, strimde, bratan. Endi kirip atırman oyınǵa. Boldı, boldı. Sol ǵoy, qaraqalpaqlar bar edi. Qazaqstan anday balaların jıynaǵan menen bári kóbisi Qaraqalpaqstandı biledi. Boldı, boldı. Чёткий balalar ǵoy sizlerdegi balalar. Roma, sol ne zat esitip turmın. Чёткий. Toksikler joq bizde. Ózim Tashkentte jasap atırman. Awa, Tashkentte. Tam kómek kerek bolsa, brat, ayta beresiń. Boldı, boldı, ne joq. Смело. E, bárińiz qarap júrmen ǵoy. Ziko, Saprema, Qayrat, bárińizdiń ekewińizdi bilemen. Уже keyingi matchqa ketip bardıq. Boldı, boldı. Друзья, da? Boldı, brat, onda удачи. Boldı, raxmet. Друзьяda hám joq ekensiz ǵoy, ya? Ema. Bizben birge bola beriń. Boldı, boldı, взаимно, родной. Boldı, boldı, boldı. Sóylesemiz. Áwmet, родной. Raxmet. Boldı, boldı. Sizlerge de поддержка ushın. Связьдамыз. Boldı. Чёткий, jigitler, красавчиктер eken. Men taslap berdim. Endi skrinshot tasladım kanalǵa. Tak. Tak, tırıstı, jigitler. Чёткий, стоит balalar alıp otırıptı. Men soǵan quwanıp atırman, jigitler. Kóp, ne deydi, qarapayım deydi ǵoy. Kóbirek. 50 mıń som emes, 71 mıń som tapsırıldı negizinde. 50 mıń som jazılıp ketti. Ekinshi oyın, jigitler, qarańlar. Ashaman. Bir kamera menen strim qılıp atırman, biraq jaqsı ótip atırıptı, ya. Faytlar alıp berilip degende. Qarańlar. Go. Jigitler, 100 layk qılıp jibereyik qáne. 100 layk. Go, men ashıp atırman sol aralıqta. Jayǵasıp boldım. Tasladım chekti. Rom, как. Rated. Miramar kartası, jigitler. Doni, karta tartsın. Júresin. Erangel karta joq deydi, ещё. Go, go, jigitler. Miramar, Miramar. Izbe-izlikte boladı. Odan keyin Sanok boladı. Shóplerdiń arasında jatıp atırsızlar. O, ákeń, basıp aldım, maǵan qarashı. Jigitler, 200 layk urıp jibereyik qáne. Bilemen ǵoy, sizlerge problema emes. Esińizge túspey atqan ǵoy. Mına, nastroy qılıp atırmın, jigitler. Давайте, kirip, basıń, basıń. Lutlar 3x, и atlarıńız kórinbeydi, biraq Miramarda kórinedi, jiger. Lut jetedi, ya? No, endi ping tuwrılap bere almayman, aǵayinler. Oy, ákeń. Taǵı da basıp aldım. O, ashıldı. Go, go, jigitler. Mashina Real ma? Manchester City deymen, jigitler, házir. Nege, Realnıń fanatı edim. City házir jaǵadı kóbirek. Tak, jigitler, давайте, 93 boldı. 100 qılıp jibereyik. Go, go, start, давай. Ne boldı? Sonıń ushın layk basıp qoyıńshı, jigitler. Hámmeńizge barıp, давайте, layk bastıń ba, ne qıldıń dep. Komandasıńızdı tergep bir, e? Давай, давай, jigitler. Tak. Miramar kartası tayın ǵoy sizlerge, 96 boldı. Ózleri waqtın ózine salıp. Tak, endi. 97. 98. 98. Telegram, brat, Telegram? Ne boldı Telegramda? Jigitler, ID parol ne? Mına jaqta beremen. ID parol usı jaqta, aǵayinler. Basıń qáne. ID parol usı jaqta, jigitler, taslanıp atırıptı уже. Al, 100 qılıp jiberseńizler, уже ID parol sol jaqta turıptı. YouTube'da bermeydi ID parol, Telegramda. Basıń, basıń, jigitler. Tayınsızlar ma? Ótiń, ótiń Telegramǵa, tez. Top bir MVP, 50 000 som, jigitler. Oy, ákeń, ne keldi? Gena, harmasızlar, чё там? Красавчик. Мороженое jeymen endi búgin. Jigitler, Telegramda ID parol. YouTube'da bermedi ma? Tak. Telegramǵa tasladım, jigitler, hámme sol jaqtan kirip atır. Davay, davay, go! Davayte, balans jıynap alatuǵın waqıt kelmedi ma, jigitler? Top bir MVP 50 000 som. Shet eldegiler, máselen, Qazaqstandalarǵa, tak, 5,5 dollar ma, sonday, jigitler. Tak, jańa taslap qoyıppan ǵoy, 70 bir zat mıń som ketti, короче. Sonday bolıp ketedi eken, sebebi minimum. 71 000 som, jigitler. Sonday qılıp taslap beremen Qazaqstandalarǵa. Basıń. Bul az aqsha emes, jigitler. Bir match ushın bul нормально. Qur oynaǵanda jaqsı emes pa? Al, bunıń barlıǵı ózimizdiń qaraqalpaq igrokları menen birge boladı, jigitler. Al, miymanda Qazaqstan oyınshıları da bar. Oyınıńızdı ósiresizler. Mına ózińizdi de tanıtıp alasızlar biraz ǵana. Alǵa, alǵa, davay, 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 davay. Tak, 29 oyınshı kirdi. Seza, qaraqalpaq deydi. Seza kirdi. Бля, мороженое keldi, jigitler, мороженое aqsha. Kórdim ǵoy, рожик kelmedi. 2000-nan eki ret keldi me? Bratan, jetpeydi eken рожик qa. Al. Alǵa, jigitler, короче, samolyottıń baǵıtın kóremiz. Короче, kúni dawıs joq edi. Kirgen kirdi. 72 boyınsha 24 komanda, bársheńizge áwmet. Dawıs bar, bar. Kúni mikrofon shıǵıp qalǵan ǵoy, telefon ketip qaldı. Короче, jigitler, tayarlasıp aldıńlar, ya? Bársheńizge áwmet tilep qalaman. Jaqsı oyın kórsetip, bársheńizge nesip etsin, aǵayinler. Dawıs, oyın bar. Oy. Dawıs bar. Hesh jerde me? Hesh jaqqa ketpediń eken. Muratov 7 deydi. 24 komanda hám quramı 74 oyınshı kirip atırıptı. Bárshege áwmet. Tak, jigitler, házir faytlardıń bárin tolıǵı menen kórsetemen. Tayın otırıń, ya? Kings Power bar, Aziya, jigitler, Comfort. Al taǵı da. Aziya, jigitler, в общем, Kings Power jaqında Qaraqalpaqstannan Ózbekstan turnirine, yaǵnıy 150 million xalıq turnirge qatnasadı. Qolaysızlar ma? Vlog túsirsin ba? Qayerde ne qıldı, jatatın jer qalay, tamaǵı qalay, endigi jıl baradı degenlerge. Degeni nesip etsin degendey. Jaqsı niyet penen, ya, vlog túsiredi, este qalatın bolıp. Al, ol jerlerińizde keyingi jıl qaysı komanda kim qolǵa alatının kóremiz. Birge. Bárshege áwmet, qaraqalpaqstanlastırılǵanlar qollap otıramız. Al kartada, Miramar kartasın qaraymız. Rukta Kırvas, DJ Kezer KZ hám de Rukta Kırvas. Tak, mına jerge sordıq. Bunday. Jaqın barlıqlar, VGD Rustem. VGD, yaǵnıy Vagamut komandasıları, Forab Suite и Prime Ice. Mına jerde 2-2 jaǵday. Futbol kórmeysińder ma? Bratan, nerde? Aqsha ketip atır ǵoy. Qayda futbol? SR, Aqrar, KK, KMV, Phoenix. A, bunda da. A, bunıń komandalasları taǵı da. Bul úsh komandalasları eken. TikTok, TNT, KJ, Black, Nurik, Ekvador, Kababa, Afgan, Shahab и Asrar. SR komandası, ya, Ózbekstan komandası. Shahab, Asrar. Afgan. Gravitas, Naxo. Ya, jigitler, sizler aktiv bolıp, davay, davay dep chattı toltırıp otırsańızlar, priz ayamayman, jigitler. Assalawma áleykum, áleykum assalam. Ańlar bergen. Usı. Oqa. A, mine. Sarı mem oqıttı onı. Al, Tanisin degen nok. Ziko, Nari, Tanisin, Naksu, Gravitas, красавчик eken bári jigitlerimiz. Barlıq bolar, ya. Prostoта. Tsunami. Gravitas. Cezardan top bir kóreyik. Kóreyik, kóreyik. Cezar ma? OBG durıs. Ziko, Nari, Tanisin deydi. Naksu. Давай, Rustem. Akkaunt qoyıp jibereyin be, jigitler? Leading tórt akkaunt turıptı qolda. Eske arzan alıp qalaman deseńizler. Satıp jiberem. Onıń ornına. Leading tórt, jigitler. Basqa heshteńesi joq. Alıp qalaman deydiler, alıp qalsańızlar boladı. Oybay. Rustem. Gravitas, jigitler, tórtke. Eba, bes minus aldı, jigitler. Killdi qara, Ziko, Nari, Tanisin, Naksu. Tórt, jeti. Toǵız kill. Oyın basınan. Házirde 17 komanda, 46 oyınshı. Bul 20 da, bilmeymen, aytam. Bir shetten kiyatpan. Ájel aǵa, Dáwran, Raven, Eagle Tokyo. Так. Úsh kill menen Keńesbaylar. Full. Mınaw Qutlımuratov degen bar, qarsılassa. Taǵı da. Cezar, jigitler. Jaqın. Kings Power menen qarsı. Qalay da minuslar qabıllap aladı. Cezar komandası full. Al biraq bılay atsa, minusqa alıp keliwi múmkin. Kórińler, jigitler. Shesh deydi. Zakroy, zakroy. В общем, mına jerde bes minus júripti, biraq úsh dana bular oyınǵa kirgeni. Cezardıń komandasına, jigitler, slottan ótpey qoyıń, ózinen sorańlar, anaw общий chattan. Sizlerge chat berilgen ǵoy, jigitler, ózine sóylesip otırıwǵa. Al bul jer bárine kontrol astında. Cezardıń komandasına ótseńizler, minus bolasızlar, olar aytadı. Al bizdi minus qıla almay júrmiz. Simple. Cezar. Okey. Mashina zor eken, jigitler, a? Mına Cezar. Nok. Alayma. Зажим, qanday зажим, jigitler, a? Kórdim, bildim deme, urdı. Mına Shesh degen oyınshımız taǵı da. Soska. Al bular ne isteydi? Nok qabıllap edi. Al biraq ózlerine kelip aldı. Qısqa waqıt ishinde. Jaqsı poziciyada edi. Onıń sebebi. Dáwran, nok jaǵdayında Raven. Dáwran, Eagle Tokyo. Ájel menen Raven ǵana qaldı. Kings Power, ámeldegi Qaraqalpaqstan chempionları. Bizler menen birge frakta. Chiter bezada. Ne, awa, Cezar chiter ǵoy. Men de aytaman, chetińdi óshir deymen ǵoy, постоянно. Óshirmeydi. Nege onday? Декоратор. Wa, bular ózlerine kelip aldı. Dárwen, e? A, Star komandası, jigitler. Sarı komandasınan Imperator, Nurbek, Surprise, Vedos. E, bular kúshli edi ǵoy dım. Minus bolıp qalǵan. 3 kill menen. A, Imperatordıń ózinde bolsa 1 kill. Qarsı aldına X-Power kiyatırıptı. Tikke qadalıp óldi Imperator. Assalawma áleykum boldı. RK Enigma. X-Power 9 kill. X-Power bar. CSGO komandası bar. Stardan taǵı bir komanda bar eken, jigitler. Flow bar. Enix taǵı da. Edgar. Atropaev. Gravitas. Taǵı da Gravitastıń top 1 kóremiz be deymen, a? Jigitler, turıp tur ǵoy. Meni jiber dep turıp tur, jigitler. Oyını shıqpay atır edi, rası. Qansha komanda qatnassa da. Mine, реально, bunaqa A, CSGOda chit bar, jigitler. Konkretno. Isene beriń. Óshirmeydi, biraq aytıp atırman, jigitler. Káplestirip ketti CSGO. 4 kill. Bright Nurik, Kajik. Ajel. X-Power, házir 9 kill. Tunda, X5. Nereden? Qaraqalpaqtıń kindigi da man, bratan. Ajel, jaqsı qara. Mashinasın jaqsı qara. A, mında jaqsı boldı. Raven. Raven dep qoy. Oo, Ajel óziń bas, boldı, boldı, ey. Chempion degenge ózinen ketedi. Jarılǵan mashinmen barǵan edi. Kútip alatın adam ǵoy bular. Ajel aǵa Nurikti urıp edi, но Kajik degen обратно qusadı. Raven. Basım qılajaq. Yaq, minus уже. Raven. Raven aǵa. Hidra neni bayqap turǵan eken ol? Shopping attım. Oy, tawdıń tóbesinde bar. Tawlar arasında úyge qashtı. A, Hidra, ya? Tilim kelmeydi ǵoy saltqa. Bizde top 1 úyrenbey soń. Shıt, shıt. Úyrenbey soń dep kete beresizler ǵoy, каждый matchta. Aizen. Onıń komandası Erko. Eagle Tokyo. A, Kings Power komandasınıń frageri, ya? Hidra. Hidra, jaqsı. Erko. Komandasın qızlar. Eagle Tokyo, sheshti urıp tasladı. Mınaw Kings Power menen jigitler. CSGOnıń komandası. Ajel menen CSGOnıń komandası eki kontent meken toqnasıw, a. Eki gigant, ya, Qaraqalpaqstan ushın. Qaraqalpaqstanda eń aldı kontent mekerler. Jigitler, 18 ma? Búgin уже 18-ine qaray kirdik ta, saat 12-den ótkennen keyin. Al, erteń 19 или 20-sında уже jolǵa shıǵıp ketedi Kings Power, Ózbekstan turnirine. Ya, bola ma? Boladı. Потом. Ayboy, granata. Tas laqtırısıp atır jigitler. Tokyo, Ajel aǵa. Sezak, Shes hám de Zaxoy qarsı aldına keldi. Házirde áyne demde Sezak Team of Hunters dese de boladı, ya, Hunterler hám de Kings Power. Sizde qaraqalpaq, zakой, shesh, Ájel aǵa, Praga, eki точка. A, jaqsı. Ájel aǵa, shesh. A, Cezon nok, shesh nok, zakой qaldı. O, Ájel aǵa nok. Raven hám de Egi Tokioǵa qarsı, ol júdá qıyın. Jigitler, jeńis bar, óz sózin ayttı. Demo Panthersке qarata. Al, jaqın arada Madness kórinip atırıptı. Star komandası, ya, Star, Yang, Major. Tamam, boladı. Aktivler ma, tayınsızlar ma, jigitler? Star komandası. Tawdı alıp aldı. RP Enigma. Enigma, Shark, RK, Wallace. Ya bolmasa ekinshi atı bar. Republic of Karakalpaks. Qanday da? Sonday ya, Karakalpaqstan. Qaraqalpaqstan Respublikası dep aytılatın komanda bul. Ózleri solay at bergen. Baymuratov. Ziko, Nare. Gravitas. Jańa ǵana toptı alıp ketken komandamız. Naksu, Ziko, Nare. Baymuratov. Al, usıdan keyin Sanok kartası, jigitler. Baymuratov. Sonı ketiw kerek, aǵa. Ájel aǵa, Eagle Tokyo, Raven. A, bular kúshli qarsılasım joq boldı. Demek, jaqın. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Keyingi karta ol sizlerge baylanıslı, jigitler. Al, men sizlerden alamın. Nare, Nakso, Ziko, Ájel aǵa. Nare. Madness. A, ketti. Raven qurǵansha motor. A, Quslar komandası Qazaqstannan kelip atırǵan taǵı da bir komanda. Jigitler, Major, Madness, Utopia, Raven, o, Major. A, mine. Jaqsı jigitler, ya. Favorit jigitler ol. Kings Power komandası, Ózbekstan chempionatında oyında. Men ózim shaxsıy pikirim, jigitler. Kings Powerge jaqsı úmit etseńizler boladı. Raven. Eagle Tokyo 8 kill. Altı komanda 15 oyınshı. Erteń neshede strim? Bilmeymen, jigitler. Siz davay, davay, mına waqıtta, mına waqıtta deseńizler, birigip, ya. Usı waqıtta baslap beremen. Obedte deseńizler, obedte, tańda deseńizler, tańda. Иман aytpa prizlar. Beka. Qalay bar? Saryan, Stardan jalǵız oyınshı. Háreket islep atırıptı. Gravitas oyınshıları full. Kings Powerge qarsı NX Beka. A, minus. Raven. A, bular jigitler. Gravitaciya shawıp jiberdi ma? Задержка joq pa? Задержка bar. Azǵantay da jete. Короче, Star komandasınan oyınshımız bar. RK hám de X bar. Star Young. Yaq, bergen joq. Ájel aǵa menen Eagle Tokyo eki oyınshı. RK komandasınan eki oyınshı. Star birew. RK Enigma. Jaqsı, RK komandası alıp tasladı Star Young. Eagle Tokyo, Ájel aǵa. Hám de mıyaqta Raven degen. Birge úsh. Komandaslardıń bárin King X Power joq qılıp edi, e? Endi Star Young taǵı da King X Powerden minus bolatuǵın uqsaydı. Al, júriw. Oy, mashinası bar eken ещё transportta. Ay, yaq. Háreket etti. Ne qılsa endi. Azǵantay bolsa hám uron ketirip. Kings Power men kórsetken jigitler. Ájel aǵa, Raven, Daruen, так, Eagle Tokyo. 20 kill top 1. Star komandası, 8 kill top 2. Major, Madres, Uxel, Star Young, 8 kill top 2. Chara, Enigma, 1 kill top 3. Olgoyn, Rososka, BK, Simple, 4 kill top 4. Gravitas, Shara, 10 kill top 5. Arka, Baymuratov, 0 kill top 6. Flag komandası 0 kill top 7. Hidra, Dextra 0 kill top 8. Patrol 5 0 kill top 9. Selza, Sakoy, 6, 1 kill top 10. Ajek, Phoenix, Ekvator, Nurik 4 kill top 11. Star komandası 3 kill top 12. Zerto, Takırbas 2 kill top 13. Everest Razi 1 kill top 14. SR komandası Ózbekstan sıyaqlı, 2 kill top 15. Muratov 0 kill top 16. Elaǵa, Vap. Max Killa, Qaraqalpaq 0 kill top 17. Mına ushın komandalar kóp tursa nátiyje qalǵan nátiyjelerde. Ájel aǵa, Raven, Dáwren, Eagle Tokyo. Kings bar. Bayıp atırıptı. Jigitler, Kings Power serьёзно oynap atırıptı. Eagle Tokyo eń kóp kill alǵan oyınshı, yaǵnıy Kings Powerdıń jaqsı fragerleriniń biri. Raven, bul da jaqsı oyınshılardıń biri. Kings Powerdıń eń jaqsı oyınshı eken. Eń kóp kill alǵan oyınshı Eagle Tokyo. Al, jigitler, qadalıp qalǵanım al, jigitler. 150 layk bolmasa bolmaydı al. Keyingi oyın. Tayınsızlar ma, Sanokqa? Qudaylıǵa, jigitler. Total. Kings Power menen sóylesek qáne. Ájel aǵa. Bu akşam ölürüm. Ben ikiniz de dotamaz. Sen beni dotamazsın. Yulduzlar dotamaz. Men bilemen, aqsha haqqında qosıq qoyǵan. Aqsha haqqında. Sport jáne mahabbat. Kibersport degen. Чё там, как вам настроение? Чёткий настроение. Потолок bolıp atır. Ayırılıp ǵoy. Kim seni shaqırdı ózi? Молодец. E, o, ayırımlar ǵoy, ey, balalarıń shaqır. Adam ǵoy. Óziń qorqıtıp alıp, óziń ala bereseń be jaqtan? Kirbek. Bizon, bizon dep shıǵaradı ǵoy, bileseń be? Tınısh otırayıq, áytewir. Futbol kóremiz. Jaqsı, aqsha oynap atqan jerde futbol emes. Sol. Futbol ilajı bolar dep. Ne? Beka KPda oynap atır ma? Kim ol Beka? Mına biziń KP ǵoy, jigitler. Tak, tak, Inga. Inga. Jaqsı. Qáne, balalarıń qayda? Keldi me? Balalar futbol kóriwge ketti уже, сразу shıǵıp. Al, endi qayda? Eagle Talk emes pe, MK? Sol turǵanda. Joq ǵo. Há, shaqırayın. Kiredi ǵo. Kirip tursın tek. Kirip tursın. PUBGqa kir, срочно, Tokio. Tórt oynaymız ba, brat, Ramazan, GG. Ne, bilmeymiz, oynaymız ba dep sizlerden soraw kerek pa? Sol, aktiv bolıń. Qudaylar, jigitler, layk baspasańızlar, ulıwma oynamaymız al. Qurıp qalamız tek. Hesh kim bunday lobby qılıp atqan joq al, basqa jaqta. Aktiv bolıń, чёткий. Maybek. Zvezda. Assalamu aleykum. Aleykum assalam, assalamu aleykum. Aleykum assalam. Amansızlar ma? Yaqshımısız, sharshamayapsız ba? Yaqshı, yaqshı. Nima gap? Ózlerde yaqshı. Vay. Qaraqalpaqsha sóylep bersek, Xumay, Xumaybek. Сложно же, брат. Я пока не доучился. Не, бля. Uyalma, uyalma, sóyles, sóyley ber. Úyrenip atırman. Aman gapırıp atırǵanım joq. Ha, нормально ǵoy. Sol ǵoy, нормально. Ózbeklerdiń bári biledi, ótirik isleydi negizi. Ya, úyrettik buǵan. Ya. Qaraqalpaq. Erteń. Negizi dayı jurtı qaraqalpaq ǵoy bunıń. Просто aldap júripti da bul, ne? Не, у меня просто бабушка казашка, поэтому. Erteń turnirge barǵan gezde úyreteseń ǵoy, jaqsılap qoy, bir mıyaqqa, mıyaqqa shıǵıp ketti. Да, да. Kópshikken barıp tunshıqtırıp úyretesiz ǵoy. Mine, mınaw slovar dep. Ana, From to Uz degen sayt bar ǵoy, Qaraqalpaqstan, perevod aytıp, sonı berip qoy. Turnirge úyrenip qoy. Ájel aytıp atır ǵoy, qaraqalpaqsha gapirmaseń, 50te, 40ta отжимание isleysiń dep. E, mine. Чётко. Да, именно qaraqalpaqsha sóylep barıw kerek edi turnirge. Bar ǵoy bolmasa. Ещё qaraqalpaqtıń atınan bar edi tursa. Qaysı wálayat edi? Jizzaq ǵoy. Jizzaq pa? Jizzaq. Jizzaq bolıp, bizlerdiń qaraqalpaqtıń atınan barasań, ya? Sonı balalarǵa aytıp qoyayıq, erteń shoke bolıp, sógip atpasın, Jaka, sen. Ya? Sen sógip atpasın bizlerdiń balalar degen. Ózbek ne dep turdı? Ne, ya? Sonı aytıp qoyayıq degenim ǵoy. Jizzaqtan ózimiz. Awa. Aytıp qoyayıq, meniń esimde. Ájel. Atınan oynap atır. Awa, legioner boladı. Ájel. Awa, awa, Tokio. Anaw usha men komandaǵa qoshılısımnan aldın Tigerge reklama qoydırǵanıńız keldi menge. Bir aytpaǵan. Yoq, endi ashınbaysız ba shunga? Yoq, ashınbayman. Ana úsh márte úsh márte MVP bolıp berdi. Wa, soqqan qansha uttı ǵoy? Ha, молодцы. Bilesiz, bilesiz. 200 000. Oy, sen úlken ligalar ne? Esapla? E, o úlken ligalardı qospaǵanda da. Meni turniriń bar edi. 1 millionnan zıyat bolıp ketken shıǵar. Ol 1 millionnan arqayın ótip ketti bir. 2 million boldı. Bári 1 millionnan kem bolmadı ǵoy, hesh qaysısı. A, sen top ekinshi nede hám aldıń ǵoy? Ekinshi sezonda hám top jetip kettiń ǵoy. Ay, ekinshisinde. Ya, top tuttım. Чётко. Xudo xolasa, Xudo xolasa, anaqa qılamız, chempion bolamız. Quday qálese boladı. Respublikanskiyde. Ay, qayaq sıyla, Tokio? Óziń aytıp jibershi bir. Qaraqalpaq sıyla. E, qaraqalpaq emes, qaraqalpaq sıyla. Ладно, ладно. Qaraqalpaq sıylı. Saǵan júweri gúrtik alıp baraman, sen jegizemen sen. Oynataman PUBG. Kótere almay qalǵan shıǵar. Jakoda aytıp edi, kótere almay qaldı. Qarata berip júrmeń, sen qaraqalpaq qılamız dep. Otelden shıǵa almay qalar. Qaraqalpaqpan dep kóshede baqırıp júrse, biraq ta. Aydınlardı aytıp ketedi bul. Aydınlardı aytıp ketedi, qarata berseń. Karta ber, Jako. Ewa. Karta. Ayta bereyin be? Ayta ber, ayta ber. Bilgen joq. Bilsem hám ayta ber. Tak. 98 60. 98 60. 02 01. 02 01. 42 50. 42 50. 73 73. 73 73. Брат, мне 45 тысяч скинь на вело. Какой вело, я не знаю. Зачем тебе вело? Gúna, gúna это. It's haram. Yarenge qoymayman, brat, jigitler. Короче, 150 layk bolmasa, men uyıqlayman. Ayttım sizlerge, qansha waqıttan beri sonda bes layk bastıńlar. A, уже kerek emes eken, brat. O, tústi pul. Ha, tústi ma? Maǵan pul tústi сразу. Durıs, durıs. Hámmesi ras eken dep. Ol ras eken emes, ol ras máseleden al, men bir jerde aldap kettim ba? Aqsha menen oynap bolmaydı. Yoq. Aqsha haqqında az esitip qoyıp. Sizler oynaǵan bolsam degen. Davay, jigitler, бля, 150 layk basıp jiberiń qayttan. Qayttan bir 50 000 alıp keteyik. Usı jer, usı jer chyornıy. Qaytayıq pa? Qarap, qayt. Keshiresizler meni. Чётко, ayrılar. Davay, go, go, jigitler. Ладно, пацаны, men chiqdim, futbol ko'raman, keyingisiga. Ne bolıp atır futbol? Если что, kirib qolaman. 1-0 Real yutib atdı. Ne bu? Kóriw kerek. Aziya top dedi. Aziya top, awa. 50 000, 50 000 kóz emes. Men kecha bolalarga ham aytdim, Barsaga ishonib o'tirmanglar. Barsa yutqizadi baribir dedim, Barsa, Barsa deb o'tiruvdi. Уже bitta Barsa urdi, orqasidan City uchta urgandan keyin uxlab yubordim ko'rmasdan. Какой City? PSG mi oynadı Barsa? Блядь, просто charchadim-da, miya joyida emas. Uxla bugun sen. Короче, ne, bitta Dembele urib berdi, bo'ldi. Yetadi уже dedim. Orqasidan yana ikkita. Vitinha bilan Mbappe bitta ikkita urib berdi. Oxirida uxlab qolganimdan keyin Mbappe yana urib qo'yibdi, 4-1 qilib qo'yibdi. Endi aniq edi-da, yerda PSG yutib ketishi bor-ku. Hozir ham Real qo'yadi bemalol Cityni. Finalda PSG bilan Real o'ynaydi. Real 15-kubokni oladi ekan. Ладно, тогда, пацаны, charchamanglar. Keyin yana gaplashamiz. Charchamaysan, omad strimlarga. Bo'pti, bo'pti. Frager ma endi bul? Ну да. Frager. Hámmesi frager. Almasıp-almasıp oynay beredi. Boldı. Bo'pti, jigitler, kirgisemiz. Menimshe, bolmaytın sıyaqlı. Raxmet. Jigitler. Удачи strimlerge. Saw bol. Что там, jigitler? Meniń dawısım barıp tur ma? Dawısım jaqsı. Yaǵnıy, что там? A, jigitler, men пока uyıqlayman. Короче, jetken jeri usı jer ǵoy, ya? Просто так basıp qoyasızlar, jigitler. Ещё laykqa qarap otqan joqpan, но bılayınsha háreket qıladı ǵoy, давай, давай dep. A, meni emes, maǵan keregi joq, jigitler. Aydılıqlardı qolla. Ózińiz ǵoy, ózińizdi qollamasańız, kim qollaydı chatta? Ritva bot emes, men ne ol? Oynap tur. Ey, ya, oynay beriń, jigitler. Просто так, anday shawqım dep oynaǵım kelip tur, kádimgidey. Oradan orǵa emes, men sizlerge приз получен kirip attım, постоянно kórip atırǵan bolsańızlar. Давайте kettik призовой oyın, давайте kettik призовой oyın. Bolǵan sol. Sizlerge bolsın dep. Yaqshı, jigitler, короче. Telegramda konkurs qılıp turaman tańda, ya, jigitler. Tayın tur. Нормальный приз qılıp turaman. Просто так kanalǵa aǵza bolǵanı ushın, jigitler, kanalǵa. Kanal tarqatıp aylanıp. Mine, Telegram kanal, sol jaqta jańalıqtıń bári.